E hoa here mā, ʻia ora na tātou i te fārerei-faʻahou-raʻa i teie nei poʻipoʻi, poʻipoʻi ʻāpī, poʻipoʻi ʻoaʻoa. Haʻamāuruuru tātou i te Atua nō te hora tāna i hōroʻa mai nō tātou i teie nei mahana, e te fānaʻo i tāna ra pāpaʻiraʻa moʻa tei vauvauhia atu e te mau tāvini o te Atua i mua ia ʻoutou. Nō reira, i teie nei poʻipoʻi, te piti ia o te mahana o tā tātou nei tuatāpaparaʻa nō teie nei hepetoma. ʻOutou tē ʻāpeʻe mai nei nā niʻa i te rēni haʻapurororaʻa, ʻaore rā nā niʻa i te rēni natirara, rāpae au aʻe i Pōrīnetia, ʻaore rā i Pōrīnetia nei, fāriʻi mai tō mātou nei tāpaʻo aroha. ʻOia hoʻi, te aroha o te tāvini, o nau tāvini o te Atua, e te aroha o tō tātou haʻapaʻo pitopito, ʻo tā mātou e faʻatae atu ia ʻoutou i teie nei taime. Te vāhi tei reira ʻoutou, te motu tei reira ʻoutou, māuruuru i te māʻitiraʻa i taua taime ra, nō te ʻāpeʻeraʻa mai i te parau a te Atua tei vauvauhia atu e tōna nau tāvini i mua ia ʻoutou. Hou tātou haʻamata atu ai, nā tō tātou ʻorometua herehia ia e pūʻohu mai tātou i roto i te pure. Terā rā, hou ʻa pūʻohu atu ia tātou i roto i te pure, tē faʻatae nei au i te aroha i tō tātou ʻorometua herehia. Herehia, ʻorometua herehia, ʻia ora na, e aha tō ʻoe huru i teie nei mahana? E, ʻia ora na tuahine Adeline, maitaʻi roa, maitaʻi roa, haʻamāuruuru tātou i te Atua, i tō tātou fārereiraʻa, ʻorometua Noho, tō tātou taeaʻe Mauna, tātou pāʻatoʻa, ʻo tei ʻāmui mai, ʻo tei tāpapa mai, ʻoutou tei tāpapa mai, māuruuru maitaʻi i tō tātou fārereiraʻa, i roto i te aroha o tō tātou Atua. Māuruuru maitaʻi, ʻorometua Noho, ʻia ora na. ʻIa ora roa, maitaʻi te aroha o te Atua i teie poʻipoʻi, ʻia ora na i te ʻorometua herehia, ia ʻoe tuahine Adeline, tō tātou taeaʻe Mauna. E te feiā atoʻa e ʻāpeʻe noa mai nei ia tātou, maitaʻi roa tātou i te aroha o te Atua i teie mahana ʻāpī. Māuruuru. Māuruuru maitaʻi, tē ʻuna nei ʻorometua herehia nō tō tātou nei pure. Pure rā tātou i te Atua. Tō mātou Atua, tō mātou Fatu i te ora, ʻo Iehova. Tē hinaʻaro nei mātou i te haʻamāuruuru ia ʻoe nō te taime fānaʻo tā ʻoe i hōroʻa mai ia mātou. ʻIa nehenehe ia mātou ʻia totonu i tō mātou mau mata, tō mātou mau feruriraʻa, i tō mātou ʻāʻau i roto i tā ʻoe parau. Hau atu ā i niʻa i teie ture tā ʻoe i hōroʻa mai nō ʻĪteraʻera e nō mātou atoʻa te taʻata nei i teie tau. ʻIa nehenehe rā ʻoe e niʻiniʻi mai te mana o te Vārua Maitaʻi i roto ia mātou, ʻo ʻoe aʻe tō mātou ʻorometua, haʻamaitaʻi mai ʻoe ia mātou pāʻatoʻa, i tō mātou mau taeaʻe, mau tuahine atoʻa, i roto i te iʻoa o Ietu, ʻo tei faʻavave roa atu mai pure atu ia mātou i teie pure. ʻĀmene. Māuruuru ʻorometua nō tō tātou nei pure. Hoa here mā, tē faʻahaʻamanaʻohia atu nei tā tātou nei tuatāpaparaʻa nō teie nei tuata, te tumu parau rahi ʻoia ia te puta Exodo, te Exodo. E tā tātou nei tumu parau nō teie nei hepetoma, te ora i te ture. E tā tātou ʻīrava tumu, tō roto ia i te Exodo i te pene 20, mai te 22 e tae atu i te 23, tē nā ʻō ra te taiʻoraʻa. ʻUa parau maira Iehova ia Mōte, e nā ʻō atu ʻoe i te tamariʻi a ʻĪteraʻera. ʻUa ʻite hua aʻenei ʻoutou, e ʻua paraparau vau ia ʻoutou i roto i te reva nei. ʻEiaha roa ʻoutou e hāmani i te atua ʻārio iāʻu nei, e ʻeiaha atoʻa ʻoutou e hāmani i te atua ʻauro nō ʻoutou. Hou rā tātou e tuatāpapa mai tā tātou nei upoʻo parau nō teie nei mahana, ʻoia hoʻi, te tahi atu mau ture, e faʻaroʻo mai ia tātou i tō tātou nei ʻorometua Noho, i te review-raʻa mai i te upoʻo parau inanahi ra, ʻoia ia te puta ture o te Faufaʻa. Māuruuru ʻorometua. Māuruuru maitaʻi tuahine Adeline, ʻoia mau, inanahi nei, ʻua tuatāpapa tātou i te parau nō te mau ʻīrava ture i hōroʻahia e te Atua ia ʻĪteraʻera. I muri mai tōna hōroʻaraʻa i nā ture 10 ʻaore i pāpaʻihia i tōna rima, tāna i faʻaue ia Mōte e tarai nā papa ʻōfaʻi e piti. Terā rā, i muri mai, ʻua faʻaue te Atua iāna ʻia pāpaʻi i te mau ʻīrava ture nō tō rātou oraraʻa pae tino. I mua ānei i te parau nō te hōʻē tāvini, i mua ānei i te parau nō te hōʻē ʻanimara, i mua ānei i te parau nō tō rātou oraraʻa ʻutuāfare, nāhea rātou ʻia faʻanaho, nāhea rātou ʻia tiʻa, e aha te mau rāveʻa e au ʻia faʻaturahia, tē riro te reira ei maitaʻiraʻa nō tō rātou oraraʻa pae tino, e tō rātou oraraʻa tīvira, oraraʻa tōtiare i terā tau. E nō tātou atoʻa nei i teie mahana, ʻua ʻite tātou ē, te parau nō te taparahiraʻa taʻata, te parau nō te hāmani-ʻino-raʻa i te taʻata tupu, te rave-ʻino-raʻa i te mau rave ʻohipa, ʻua vaiiho atoʻa mai te Atua i te reira mau ture nō te arataʻiraʻa ia tātou, Nō te aniraʻa ia tātou ē, ʻaita te Atua e hinaʻaro e pārahi noa i roto i te faʻaroʻo o te hōʻē taʻata, hinaʻaro atoʻa rā ʻōna e haere tino roa mai i roto i te oraraʻa tōtiare, te oraraʻa tīvira o te hōʻē taʻata. Tā tātou e ʻite ra i te mahana inanahi nei. Māuruuru, tuahine Adeline. Māuruuru maitaʻi ʻorometua Noho. ʻO here mā, mai tā e parau atu i ʻaruʻera ra tā tātou parau nō teie nei mahana, ʻoia hoʻi te piti o te mahana nō te tuatāpaparaʻa, ʻoia ia te tahi atu mau ture. ʻUa nōminohia te mau haʻavā ei tāvana o te ture, e nā te mau tahuʻa e haʻapiʻi i te reira. I roto i tōna aroha, ʻua haʻapiʻi te Atua i te mau haʻavā, nāhea i ārai i te mau fifi rau, nō niʻa i te mau tiʻaraʻa faturaʻa. Fāriu nei ʻoe tō tātou ʻorometua herehia, tā tātou nei taiʻoraʻa tō roto i te Exodo, Exodo pene 21, mai te ʻīrava 33 e haere i te ʻīrava 36, e haere roa atu i te pene 22, mai te ʻīrava 1 e tae atu i te 15. ʻO here mā, tāparau atu nei ʻoutou ʻa rave mai tā ʻoutou nei Pīpīria, ʻia nehenehe ʻia māramarama hau atu ā i te mau ʻīrava e tuatāpapahia ra tātou, nō te mea tē taiʻohia atu, nō te poto o te taime. Te uiraʻa ra ʻorometua. E aha tā te Atua i faʻanaho mai, nō te pāruru i te tiʻaraʻa fatu, e nō te ārairaʻa i te mau peʻapeʻa i roto pū ia rātou, ʻoia hoʻi ia rātou te mau tamariʻi ʻĪteraʻera. Māuruuru maitaʻi ʻorometua. ʻOia, māuruuru maitaʻi tuahine Adeline, e nō te poto hoʻi o te taime, tā tātou e tuatāpapa, tā tātou e taiʻo mai i te mau ʻīrava, ʻia nehenehe tātou e māramarama maitaʻi terā rā, e te pae taime hia tō tātou ʻa taiʻo mai tā tātou mau ʻīrava. ʻIa, nō te haʻapotoraʻa i teie mau ʻīrava tei hōroʻahia mai, mai roto atu te Exodo pene 21, e tae roa atu i roto i te Exodo pene 22, e ʻite tātou ē, i mua i te Atua, ʻaita e ʻohipa e moʻe. I mua i te aro o te Atua, ʻaita e ʻohipa e nehenehe e huna. ʻUa ʻite te Atua e aha te ʻohipa e tupu ra i roto i te pupu, i roto i te nūnaʻa nō ʻĪteraʻera, e aha te ʻohipa e vai ra i roto i te ʻati taʻata tupu, e te mau fifi atoʻa. E tē hinaʻaro nei te Atua, nā roto i te hōroʻaraʻa mai i te mau ture, i te ārai, i te pārururaʻa i ʻĪteraʻera, ʻeiaha noa atu te mau fifi ʻia tupu. Teie nei, mai tā te parau nā te Atua e faʻahiti ra, nā te parau paʻi tātou, nā te here, nā tō tātou here, tō tātou aroha, e tō tātou mau taʻata tupu, e tauturu ra ia tātou, ʻeiaha tātou ʻia topa i roto i te tahi fifi. Hōroʻa noa te tahi hiʻoraʻa, i roto i te mau ʻīrava tā tātou e taiʻo, i au teie uiraʻa, i au teie mau ʻīrava tei hōroʻahia mai. E aha paʻi te ʻohipa e tupu mai te peu ē tē vai ra te tahi puaʻatoro, mai te peu tē vai ra tāʻu e puaʻatoro, e haere ra e ʻamu i te māʻa i roto i te tahi faʻaʻapu, e ʻere paʻi ʻo te Fatu. E aha te ʻohipa e tupu? E ʻua ʻite maitaʻi te Atua ē, ʻua ʻite atoʻa Mōte ē, i vai na terā mau fifi i roto i ʻĪteraʻera. I vai na terā mau fifi, terā fifi, tā tiʻaraʻa fatu, e aha paʻi tōʻu fatu, mai te peu paʻi e haere tāʻu mau puaʻatoro i roto i te tahi faʻaʻapu ʻē, a te tahi taʻata ʻē, e nehenehe ānei au e tiʻi faʻahou tāʻu puaʻatoro, ʻaore rā ʻo vau rā ānei te fatu hoʻi o te puaʻatoro, nō te mea hoʻi tei roto i te tahi ʻāua ʻē. Tē vai ra te tahi, terā riʻi te tahi, e parau paʻi te fifi, e tupu ra i te anotau o ʻĪteraʻera. ʻEiaha tātou haʻamoʻe atoʻa, ia rātou i haere mai i rāpae au mai ʻAifiti, ʻua hau te 2 mirioni rātou i te reira. E nō te faʻaforo, nō te hōroʻa i te tahi ture, ʻeiaha noa atu te peʻapeʻa, ʻeiaha te fifi ʻia tupu noa i te mau taʻata tupu, ʻaore te mau ʻutuāfare, mau fētiʻi atoʻa e vai nei, e haʻati nei rātou, e au teie mau ture e parau paʻi tātou haʻapāpū maitaʻi. E ʻia hōroʻa te Atua te tahi ture, e ʻere paʻi mea hōroʻa noa ʻāpepere, mea hōroʻa mea haʻapāpū maitaʻi, mea hōroʻa tiʻa maitaʻi, ʻia nehenehe ʻoutou ʻia auraro, ʻia nehenehe ʻoutou ʻia haʻapaʻo, nō tō ʻoutou maitaʻi, nō tō ʻoutou maitaʻi, ʻia nehenehe tō ʻoutou oraraʻa, tō taiete, oraraʻa, tōtiare, tā ʻatiraʻa taʻata tupu, ʻia maitaʻi i te mau mahana atoʻa. Nō te mea, mai te peu ē ʻaita terā mau haʻatureraʻa, ʻaita te ture i hōroʻahia e te Atua, e aha te ʻohipa i tupu? Tupu mai te peʻapeʻa, e tupu mai te fifi, e tupu atoʻa mai te taparahi taʻata, pēneiaʻe paha e taparahi roa rātou i rātou iho, ʻaore e haʻapohe rātou i rātou iho, terā te ʻohipa i tupu, mai te peu ʻaita te ture. Hōroʻa mai ra te Atua te ture, nō te faʻahaʻamanaʻoraʻa i ʻĪteraʻera, tē vai ra te tahi fifi, e au e faʻatītīʻaifarohia. Terā rā, ʻia, tō te Atua paʻi hōroʻaraʻa i te ture 10, ʻaore. ʻUa ʻite atoʻa te Atua tē vai ra te tahi fifi i roto i terā ʻatiraʻa e tōna Atua, tō ʻĪteraʻera, tē vai atoʻa ra te tahi fifi i roto i tōna ʻatiraʻa e tōna taʻata tupu. Tā tātou e faʻahuʻahuʻa i teie mahana. Terā rā tā tātou e nehenehe e taiʻo pauroa te mau ʻīrava, nō te mea, nō te pūʻohu noa raʻa i teie mau ʻīrava, terā ia te ʻohipa e tupu ra, tē vai ra te tahi faʻanahoraʻa, tē vai ra te tahi ʻohipa e tupu ra i roto i ʻĪteraʻera, tē hinaʻaro nei te Atua e faʻatītīʻaifaro maitaʻi i te mau mea. ʻIa taiʻo anaʻe tātou, e parau paʻi ia tātou ē, nō te ʻīrava noa, nō te mau ʻīrava noa, nō te mau puaʻatoro ānei, nō te mau ʻāteni ānei, nō te mau ʻanimara ānei, tā tātou e vai nei, mea rahi roa te mau faʻatureraʻa, mau faʻatureraʻa. ʻIa haere te mau taʻu, mau ʻāteni i roto i te tahi mau ʻāua, e nehenehe ānei vau e tiʻi, ʻaore rā, ʻua taui atoʻa te Fatu, ʻaore rā, mai te peu e haere vau e tiʻi, e aha te ʻohipa tāʻu e au ʻia rave, nō te tahi taʻata, i te tahi taʻata. ʻA parau ānei, ʻaore rā, mea rahi roa te mau faʻatureraʻa, terā rā, nō te aha? Nō te mea ʻua ʻite te Atua, tē vai ra te tahi fifi, tē vai ra te tahi ʻohipa e tupu ra, i roto i tōna pupu taʻata. Tā te Atua ia e hinaʻaro ra e faʻatītīʻaifaro. Parau paʻi ia tātou mai tā te ʻīrava e faʻahiti ra. Nā te ture atoʻa e faʻahiti mai ra ia tātou tē hara ra tātou. Nā te ture e faʻahiti ra ia tātou tē hara ra tātou. Teie nei, mai te peu paʻi, ʻaita paʻi ture. ʻAita paʻi ture, tē tau. Hoʻi tātou nō ʻĪteraʻera, mai te peu paʻi ʻaita ture, e aha te ʻohipa e tupu, e fifi hoʻi tātou. Hōʻē atoʻa ia nō ʻĪteraʻera, e tā te Atua ia e hinaʻaro nei, faʻatītīʻaifaro maitaʻi i te mau mea atoʻa. ʻEiaha atoʻa tātou haʻamoʻe, tei niʻa ʻo ʻĪteraʻera terā ʻēʻa, nō te tauiraʻa i tōna huru, nō te haʻamoʻaraʻa iāna, i mua i tōna Atua, ʻia nehenehe atoʻa ʻōna, ʻia ora te tahi oraraʻa, e tōna taʻata tupu, i roto i te tahi oraraʻa maitaʻi. Terā te tahi mau manaʻo, te tuahine Adeline, nō te pāhonoraʻa i teie uiraʻa. Māuruuru maitaʻi, ʻorometua herehia. Exodo pene 22, mai te ʻīrava 16 e tae atu i te ʻīrava 31, e haere roa tātou i te pene 23, mai te ʻīrava 1 e tae atu i te ʻīrava 9. Fāriʻi nei vau i tō tātou nei ʻorometua noho. E aha te mau uiraʻa e faʻahitihia ra i roto i teie nei mau ture, e faʻahitihia ra i roto i teie nei mau ʻīrava tā i hōroʻa atu? E aha tā Mataio pene 7 ʻīrava 12 e parau ra? E aha te turo ʻauro e tiʻa ʻia tāpeʻa mai? Māuruuru maitaʻi, ʻorometua. Māuruuru, ʻia taiʻo anaʻe tātou i te mau manaʻo rarahi e vai ra i ʻō nei, te huru hoʻi ia o te oraraʻa o te taʻata o te Atua, te mau tamariʻi a te Atua i roto i tō rātou oraraʻa, i mua ānei i te parau o te faufaʻa, i mua ānei i te parau o te hōʻē paretenia, i mua ānei i te parau o tō ʻoe ʻenemi, i mua ānei i te ʻāteni a tō ʻoe taʻata tupu. Te rauraʻa o te mau ture i faʻahuʻahuʻahia mai, e parau iho ā te reira nō te ʻiteraʻa i te Atua nā mua roa i roto i tōna oraraʻa. Hōʻē taʻata ʻua ʻite ʻōna i te Atua, hōʻē taʻata ʻua fārerei ʻōna i te Atua i roto i tōna oraraʻa. Hōʻē ia taʻata e auraro ʻōna, e ʻite ʻōna i te faʻatura, e ʻite atoʻa ʻōna i te auraro. Teie nei, e taiʻo anaʻe tātou i te ʻīrava 1 i roto i te Exodo pene 23. Tē nā ʻō ra, ʻeiaha ʻoe e faʻatupu i te parau haʻavare, ʻeiaha atoʻa ʻoe e ʻāmui atu i te taʻata ʻino e i te haʻavare ra. ʻĪrava 2, ʻeiaha ʻoe e peʻe i te feiā rahi, te parau ʻino ra, ʻeiaha ʻoe e peʻe i te rahi, i te haʻavāraʻa ʻa faʻaruʻe ai i te parau mau. ʻEiaha ʻoe e faʻatiʻa i te hapa noa i te taʻata haʻehaʻa i tāna ra parau. ʻŌ nei tē faʻahaʻamanaʻo ra te Atua iā ʻĪteraʻera ē, tō ʻoe parau ʻĪteraʻera, ʻaita atu tāʻu e hinaʻaro ra iā ʻoe. Mau mātau ʻoe ʻĪteraʻera i ʻAifiti i te rave i te mau peu, i te haʻavare, te raveraʻa i te haʻavare, te faʻatupuraʻa i te oraraʻa ʻānoʻi. I teie taime ra, tē ani ra vau iā ʻoe ʻĪteraʻera ē, terā tō ʻoe faito i teie nei, nō te mea iāʻu, ʻaita e mātau i te hāmani ʻino, ʻaita e mātau i te haʻavare, ʻaita e mātau i te ora i roto i te tōtōāraʻa i te taʻata. ʻO ʻoe, tāʻu atoʻa ia hinaʻaro ra, ʻia nā reira atoʻa ʻoe. Teie nei te reira parau, haʻapiʻiraʻa atoʻa hoʻi ia te reira nō tātou atoʻa i teie mahana. E ʻia hiʻo anaʻe tātou i te manaʻo o Ietu i roto i te Mataio i te pene 7 e te ʻīrava 12. Haʻapiʻiraʻa rahi atoʻa hoʻi ia te reira nō tātou i teie mahana atoʻa. Tē ʻōroʻa atu ai te reira ʻīrava i mua ia tātou. I roto i te Mataio i te pene 7 i te ʻīrava 12. E te mau mea atoʻa tā ʻoutou e hinaʻaro iā vetahi ʻē ra, e nā reira atoʻa atu ʻoutou iā rātou. ʻO te ture ia e ʻo tā te mau perofeta. I ʻō nei, ʻua tano mai te parau tā Ietu i faʻahiti, nō te mau pipi, nō te mau Pharisea i terā tau, e nō tātou atoʻa i teie poʻipoʻi, tē faʻahaʻamanaʻo mai ra ia tātou ē, tā ʻoe e hinaʻaro ra ʻia nā reirahia mai ʻoe, faito atoʻa atu ʻoe i te reira. Mai te peu ra rā e faito ʻoe i te tahi faitoraʻa ʻē, e riro hoʻi te reira faitoraʻa ʻē i te faʻahoʻihia mai nei hoʻi iā ʻoe. Mai te peu ra ʻaita ʻoe e hinaʻaro ʻia nā reirahia mai ʻoe, ʻeiaha atoʻa ʻia nā reirahia atu i te tahi. Te tahi mau taime tē moʻehia ra ia tātou ē tā ʻoe e ue ra, nā ʻoe hoʻi e ʻoʻoti. E te reira te manaʻo o Ietu i te faʻaʻiteraʻa i te mau Pharisea, e te mau pipi i tōna tau ē, tā ʻoutou e nā reira ra i te tahi pae, tā ʻoutou e manaʻo ʻino mai ra iāʻu, tā ʻoutou e tōtōā mai ra i tōʻu mau taʻata. Tē vai ra te mahana, e nā reira atoʻahia atu ā ʻoutou. E ʻua ʻite tātou i teie mahana e rave rahi te mau taʻata ʻo tē fāriu tō rātou aro i niʻa ia Ietu. Teie nei haʻapiʻiraʻa rahi atoʻa te reira nō tātou i teie poʻipoʻi. Mai te peu ʻaita ʻoe e hinaʻaro ē ʻia hāmani-ʻino-hia mai ʻoe, ʻia tōtōāhia ʻoe, ʻeiaha atoʻa ʻia nā reirahia atu i te tahi. Parau māramarama roa teie. Hōʻē taʻata ʻua ʻite ʻōna i te Mesia, hōʻē taʻata ʻua mātau ʻōna i te Atua, e ʻite ʻōna e rave i te mau ʻohipa nō te tōtōāraʻa i te tahi, ʻaore rā nō te haʻamāuiuiraʻa i te tahi. Mai te peu rā e nā reira ʻoe, haʻamanaʻo ʻoe ē, tē vai ra te mahana, e hoʻi mai te reira i niʻa iho ia ʻoe. I parau e Pauro ē, eʻita te Atua e roaʻa i te haʻavare. Tā te taʻata e ueue, tāna ia e ʻoʻoti. Māuruuru, tuahine Adeline. Māuruuru maitaʻi ʻorometua Noho. Exodo pene 20 i te ʻīrava 10, pene 23, ʻīrava 10 e tae atu i te 13. Exodo pene 23, ʻīrava 10 e tae atu i te 13. E taiʻo atu vau e hoa here mā i teie nau mau ʻīrava. E ono ʻoe matahiti ueueraʻa huero i te fenua, e haʻaputu hoʻi i tei tupu ra. ʻĀreʻa te hitu o te matahiti ra, e vaiiho noa ia ʻia vai noa na. ʻIa ʻamu te taʻata riʻi i ō ʻoe na, e tei toe ia rātou ra, e vaiiho noa atu nā te mau manu o te fenua e ʻamu. E nā reira atoʻa ʻoe i tā ʻoe ʻō vine, e tā ʻoe ʻō ʻōrive ra. E rave ʻoe i tā ʻoe ʻohipa i nā mahana e ono ra. ʻĀreʻa te mahana hitu ra, e faʻaea noa ʻoe i te reira, ʻia faʻaea atoʻa tō puaʻa e tā ʻoe ʻāteni, tō puaʻa e tā ʻoe ʻāteni, e ʻia maha noa na, nā te tamaiti a tō tāvini vahine, e te taʻata ʻē atoʻa hoʻi. E te mau parau atoʻa i parauhia atu e au ia ʻoutou na, ʻo tā ʻoutou ia e haʻapaʻo maitaʻi, ʻeiaha rā te iʻoa o te mau atua ʻē ra e faʻahiti-noa-hia e ʻoutou, ʻeiaha roa e ʻia puroro nō roto mai i tō vaha. ʻOrometua herehia, e aha te au ʻia māramaramahia i roto i te mau ʻīrava, e aha te tūʻatiraʻa i roto i teie e ono matahiti, e ono mahana. E aha tā te Atua e hinaʻaro ra e faʻahaʻamanaʻo i te tamariʻi ʻĪteraʻera, e ia tātou atoʻa i teie tau. Māuruuru. ʻOia, māuruuru maitaʻi, mai tei faʻahitihia te ʻorometua Noho, ʻua riro te hinaʻaro o te Atua, hau roa, hau ʻĪteraʻera haere atu ai i nuʻu i roto i tōna oraraʻa, terā ia ʻatiraʻa tōna i tōna Atua. ʻIa haʻamanaʻo faʻahou ʻĪteraʻera ē, ʻo vau i te parahiraʻa mātāmua, tā te Atua e faʻahaʻamanaʻo ai i tōna pupu taʻata. ʻO vau te parahiraʻa mātāmua. I roto i teie mau haʻatureraʻa tā tātou i, tā ʻoe i taiʻo iho nei, i roto i teie mau ʻīrava, e ʻite paʻi tātou ē mea nāfea atoʻa te parau nō te faʻatureraʻa, mea nāfea atoʻa te ʻĪteraʻera ʻia faʻaʻapu, mea nāfea atoʻa te ʻĪteraʻera ʻia aupuru, ʻia tiʻaʻau te fenua ʻo tei hōroʻahia e rātou. Tē vai ra te tahi mau faʻatureraʻa, e ʻia taiʻo tātou teie ʻīrava, ʻia hoʻi anaʻe tātou i roto i te mau ʻaivānaʻa teie tau, ʻaivānaʻa teie tau i roto i te pae faʻaʻapu, e hoʻi atoʻa mai terā manaʻo, terā manaʻo e tanu tātou e ono matahiti, ʻāreʻa rā te hitu o te matahiti, mea au aʻe nō tātou ʻia vaiiho te repo, ʻia vaiiho te fenua i roto i tōna vairaʻa. ʻIa nehenehe te fenua ʻia faʻaʻī faʻahou, ʻia ruperupe faʻahou, nō te tanu faʻahou ra i te māʻa. Hōʻē matahiti te roaraʻa. Terā nō roto mai i te mau ʻaivānaʻa nō teie tau, tā rātou teie e parau nei. E tā te Pīpīria atoʻa e faʻahiti nei, tā te Atua atoʻa ia i faʻahiti na i ʻĪteraʻera i terā ra tau. Terā rā, ʻua hinaʻaro ra i te Atua, nā roto i te mau ʻīrava, faʻatūʻati te parau nō te ono matahiti o te ueueraʻa i te huero, i roto i te parau nō teie ture maha, i roto i te ture 10 ʻaore. Terā ture nō te mahana tāpati. E rave tātou e ono mahana tā tātou mau ʻohipa, ʻāreʻa rā te hitu o te mahana, ʻeiaha tātou e rave i te ʻohipa. Faʻaea tātou, haʻamori tātou i te Atua te hitu o te mahana. Tā te Atua ia hinaʻaro e faʻatūʻati nō mea toʻopiti. Nō te mea, e fā mātāmua, ʻia nehenehe ʻoia hoʻi, te pupu taʻata nō ʻĪteraʻera ʻia ʻite, ʻia haʻapāpū ia rātou, te Atua, te Atua nā mua roa, i roto i tō rātou ʻāʻau, i roto i tō rātou oraraʻa, i roto i te mau mea atoʻa. Tā te Atua atoʻa e hinaʻaro e faʻahaʻamanaʻo ia tātou. Tātou haʻamoʻe noa atu ā e hitu mahana e vai nei i roto i te hepetoma, faʻahaʻamanaʻo atoʻa te Atua ia tātou ē, te hitu, te hitu o te mahana, e ʻere nōʻu. Tē parau mai ra te Atua ia tātou ē, te hitu o te mahana nōʻu, e faʻaea ʻoe i taua mahana, faʻaea ʻoe. E ʻohipa tā ʻoe e rave nei. Haʻamāuruuru tātou i te Atua. E i roto i te mau ture hau atu ā, te mau ture e hōroʻahia ra e te Atua ia ʻĪteraʻera, tē ʻite ra tātou ē te huru o te Atua, tē ʻite atoʻa ra tātou ē, e aha te fā e vai ra i muri. E aha te fā e vai ra i roto i te ʻōpuaraʻa tā te Atua e ʻōpua nō tōna pupu taʻata. ʻIa nehenehe tātou ʻia haʻamanaʻo. Mea rahi roa te mau, e parau paʻi tātou mau ʻōroʻa, pēnei e tuatāpapa tātou, pēnei mau ʻōroʻa e parau tātou mau ʻōroʻa tāpati atoʻa, terā rā, i roto i te mau ʻīrava tā ʻoe e taiʻo nei, tē vai ra te tahi mahana, e au tātou e haʻapaʻo maitaʻi, te hitu ia o te mahana, te mahana tāpati. Teie nei, i roto i teie mau ʻīrava tā ʻoe e taiʻo nei, tē parau ra, i te ʻīrava 13, tāʻu atoʻa e hinaʻaro nei haʻapāpū atoʻa i tō tātou mau manaʻo. ʻIa tae paʻi tātou i roto i terā faito, faʻahoʻi faʻahou te Atua i te ʻīrava 13, i niʻa i terā nā ture e toru e vai nei i roto i te ture 10 ʻaore. Terā nā ture mātāmua e toru. Terā tātou, te ʻīrava 12, faʻahoʻi te manaʻo i niʻa i te mahana o te ture, e te ʻīrava 13, faʻahoʻi te manaʻo o te Atua i niʻa i te toru, nā ture mātāmua e toru e vai nei i roto i te ture 10 ʻaore. E hoʻi noa, e hoʻi noa te mau faʻatureraʻa, rau atu ā te mau faʻahuʻahuʻaraʻa, hoʻi noa hoʻi te manaʻo, te feruriraʻa, i niʻa i te auraroraʻa i te Atua, te tāviniraʻa i te Atua, e te faʻariroraʻa i te Atua, ʻoia hoʻi tō tātou ārai, ʻoia hoʻi tō tātou arataʻi. Nō ʻĪteraʻera i terā ra tau, e arataʻi i roto i te mētēpara, nō tātou rā i teie tau, e arataʻi atoʻa i au tōna ture, nā roto i tāna ture, ā. Terā te tahi mau haʻapiʻiraʻa, mau haʻapiʻiraʻa tā tātou e nehenehe e tāpeʻa mai, nō roto mai i teie mau ʻīrava, e au hoʻi rā i teie uiraʻa tā ʻoe e ui mai. Māuruuru maitaʻi. Māuruuru maitaʻi ʻorometua Herehia. Exodo pene 23, mai te ʻīrava 14 e tae atu i te 19. E taiʻo atu vau i te ʻīrava 14 nā mua roa. E toru ā ʻoe ʻōroʻa e haʻapaʻo i te matahiti hōʻē nāʻu. ʻOrometua Noho, nō te aha te Atua i haʻamau ai nā ʻōroʻa e toru, ʻo tē au i te tamariʻi ʻĪteraʻera ʻia faʻatupu i te mau matahiti atoʻa? E aha teie mau ʻōroʻa, e aha te taime e faʻatupu ai te reira, mea nāfea te faʻanahoraʻa? Māuruuru ʻorometua Noho. Māuruuru maitaʻi, e peʻe noa tātou i te ʻīrava, tē nā ʻō ra te ʻīrava 15 i roto i te Exodo pene 23, e haʻapaʻo ʻoe i te ʻōroʻa o te pane faʻahōpue ʻore, ʻia ruʻi hotu ʻoe i te ʻamuraʻa i te pane faʻahōpue ʻore, tāʻu i faʻaue atu iā ʻoe na i te taime i haʻapaʻohia ra, i te marama ra ia Apipa, taua marama hoʻi tō te haereraʻa mai, mai ʻAifiti mai ra. ʻEiaha roa te hōʻē haere faufaʻa ʻore noa mai i mua i taʻu aro nei. Te ʻōroʻa mātāmua ia terā, te ʻōroʻa Pāta, muri iho te ʻōroʻa pane faʻahōpue ʻore, hōʻē ā te reira. I muri mai tē nā ʻō ra te ʻīrava 16 ē, e te ʻōroʻa i te ʻahune, i te aho mātāmua, ʻo tā ʻoe ia ʻohipa, e ʻo tā ʻoe ueue i tā ʻoe ra mau ʻāua. E te ʻōroʻa haʻapuʻeraʻa māʻa, ʻia tae i te hopeʻa o te matahiti. ʻIa haʻapuʻehia e ʻoe tō roto i te mau ʻāua ra, tā ʻoe i ʻohipa ra i roto ra. ʻĪrava 17, e toru o te mau tāne atoʻa iō ʻoe ra, e haere mai i mua i te aro o te Fatu ra ʻo Iehova i te matahiti hōʻē. ʻEiaha ʻoe e hōpoi mai i te toto o tāʻu ra mau tūtia mā te pane faʻahōpuehia. ʻEiaha atoʻa e toʻahua o tāʻu ra tūtia e vaiihohia ʻia ao. Te mau mea maitataʻi o te aho mātāmua o tō ʻoe nā fenua, ʻo tā ʻoe e hōpoi mai i te fare o tō Atua ra ʻo Iehova. ʻEiaha ʻoe e tunu i te pinia puaʻaniho i te ū o te maiʻa ihora. Tē ʻite ra tātou i ʻō nei, tē vai ra te ʻōroʻa Pāta, te pane faʻahōpue ʻore, tē vai ra te ʻōroʻa ueueraʻa huero, tē vai ra te ʻōroʻa ʻoʻotiraʻa. E pauroa teie mau ʻōroʻa i ravehia e ʻĪteraʻera i tō rātou tau, e taipe anaʻe te reira nō te ʻohipa tā Ietu e haere mai e rave atu i teie ao. te pāta, e hōhoʻa te reira nō te faʻatātaururaʻahia Ietu, tē parau ra ʻo Paulo ē, ʻāreʻa ʻo te Metia ra ʻo tā tātou ïa pāta i te parahihia. ʻĀreʻa te pane faʻahōpue ʻore ra rā, tē faʻahiti atoʻa ra ʻo Paulo ē, ʻāreʻa teie nei pane ra rā, ʻia ʻamu ʻoutou, ʻua faʻaʻite ïa ʻoutou i te pohe o te Metia, e tae noa mai ʻoia ra. E ʻāreʻa te parau nō te ʻōroʻa o te uho mātāmua ra rā, tē parau atoʻa ra ʻo Paulo ē, e hōhoʻa te reira nō te parau nō te tiʻafaʻahouraʻa o te Metia. ʻĀreʻa te parau nō te pāta ra rā, e hōhoʻa te reira nō te faʻatātaururaʻahia te Metia, te parau nō te pane faʻahōpue ʻore, tei au ia rātou ʻia ʻamu e hitu mahana, e hōhoʻa te reira nō te poheraʻa o te Metia. ʻĀreʻa te parau nō te uho mātāmua ra rā, tā Paulo i parau atoʻa ē, e hōhoʻa te reira nō te tiʻafaʻahouraʻa o te Metia. Te parau rā nō te ʻōroʻa ʻoʻotiraʻa, hōhoʻa ïa te reira nō te Penetetote, te 50 mahana, te taime te reira atoʻa i ʻoʻotihia mai ai te 3000 vārua taʻata i roto, i muri mai i te tiʻafaʻahouraʻa o te Metia, i muri mai tōna revaraʻa i niʻa i te raʻi. Teie nei, i mua i teie mau ʻōroʻa, e mau taipe te reira nō te ʻohipa tā Ietu i rave, te pāta, te faʻatātaururaʻa, te pane faʻahōpue ʻore, te poheraʻa, e te parau nō te uho mātāmua ra, te tiʻafaʻahouraʻa ïa. Teie nei, e mau ʻōroʻa te reira e faʻahaʻamanaʻo ai rātou i te rātau, nō tātou rā i teie mahana, tē haʻamanaʻo nei ïa tātou i te reira i roto i tō tātou oraraʻa, e nā roto atoʻa i te ʻōroʻa tā tātou e haʻapaʻo nei i te mau taime atoʻa, e haʻapaʻo ai tātou i te reira. Māuruuru. Māuruuru maitaʻi ʻorometua, nō teie nei mau haʻamāramaramaraʻa mai. Hoa here mā, tē tae nei tātou i te hopeʻaraʻa o tā tātou nei tuatāpaparaʻa nō teie nei mahana. E tē tiʻaturi nei mātou ē, ʻua ʻāpeʻe maitaʻi mai ʻoutou i te mau manaʻo i vauvauhia atu nō tāvini o te Atua i mua ia ʻoutou. Mai tāʻu i parau atu ia ʻoutou inanahi ra, ʻua tuʻu mai te Atua i te mau ture ia Mōte ra, ʻeiaha terā papa ture, i te tahi ra mau ture, ʻoia hoʻi te ture tīvira, nō te oraraʻa o te mau tamariʻi ʻĪteraʻera, mai tā te ʻorometua Herehia i faʻahiti na ē, e ʻere 100 noa taʻata ʻo tē haere mai rāpae, ʻaore rā e 600 noa taʻata, ʻua hau ra i te 2 mirioni taʻata i haere mai rāpae au. ʻUa tuʻu mai te Atua i te reira mau ture, nō te pārururaʻa i te mau tamariʻi ʻĪteraʻera i te mau fifi, e te mau ʻati e nehenehe e tupu i rotopū ia rātou. E ʻua tuʻu atoʻa mai te mau ture, ʻia nehenehe ʻoia rātou e ʻo tātou i teie tau, ʻia faʻatura i te Atua, e ʻia faʻatura atoʻa atu i tō tātou nei mau taʻata tupu. Nō reira, hoa here mā, te poroʻiraʻa, māuruuru i te ʻāpeʻeraʻa mai teie nei faʻanahoraʻa, e ʻia tauturu mai ā te Atua ia ʻoutou i te māramarama hau atu i roto i tā ʻoutou tuatāpaparaʻa i niʻa i tāna ra parau. E nā te Vārua o te Atua e haʻamaitaʻi e arataʻi ia ʻoutou i te toeʻa o teie nei mahana. Nō reira, pārahi anaʻe, e ananahi, e nā tō tātou ʻorometua Herehia ïa e pūʻohu mai tātou i roto i te pure. Māuruuru ʻorometua. Tē pure ra tātou. Tō mātou Atua, tē hinaʻaro nei mātou i teie hora i te haʻamāuruuru ia ʻoe, nō te mau haʻapiʻiraʻa tā ʻoe e haʻapiʻi mai ia mātou, nā roto i te mau ture tā ʻoe e hōroʻa i roto i tō ʻoe pupu taʻata nō ʻĪteraʻera, tā ʻoe atoʻa e tītau ra ia mātou pāʻatoʻa i teie tau. ʻIa nehenehe mātou ʻia auraro te reira, nō te mea ʻua here mātou ia ʻoe, nō te mea ʻua here mātāmua roa ʻoe ia mātou. E tē hinaʻaro nei mātou i roto i teie taime, faʻateitei i tō ʻoe iʻoa, faʻahanahana ia ʻoe, nō te mea ʻo ʻoe tō mātou Atua, ʻo ʻoe tā mātou e tītau nei i roto i tō mātou oraraʻa, ʻo ʻoe atoʻa tā mātou e hinaʻaro nei i te auraro, i te haʻamori i te mau mahana atoʻa o tō mātou oraraʻa. Haʻamaitaʻi mai ʻoe ia mātou pāʻatoʻa, haʻamaitaʻi mai ʻoe tō mātou mau taʻata tupu, tei ʻāpeʻe mai i te faʻanahoraʻa, ʻia nehenehe ʻoe e tīaʻi ia mātou i te roaraʻa o teie mahana. Tē pure nei mātou i te pure nā roto i te iʻoa moʻa o tō mātou Fatu ʻo Ietu, ʻo tei vave roa i te hoʻi mai. ʻĀmene.